Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje ndaba ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Kungoku nje umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa wenza intetho ngezicwangciso zakhe ngophuhliso lweli lizwe eParlamente. Make sindingele Kapa simve ukuba uliphathele ntoni eli lizwe. Across our country and across the world, millions of people are marking this day with deeds of service and solidarity. Through their actions, they are giving life to a fundamental truth that we derive our humanity from the humanity of others. Umuntu ngumuntu ngabantu. Mutu kimutu gabantu. Mutu ndi mutu ngabantu. Munu imunu ibanu bangwane. We are reminded of this day that we have a responsibility to each other, and that our well-being and our happiness cannot be separated from those of our fellow citizens, men and women, not only of our country but of the world. We are reminded that as we strive to progress and to prosper, we have a responsibility to ensure that no one is left behind. We, South Africans, are a diverse nation, a nation with different histories, different beliefs, cultures, and languages. Yet we are one people, and we share a common destiny. It is this common destiny that the people of South Africa have charged this Parliament and this government to consolidate and advance their destiny. Exactly 50 days ago, the people of South Africa went to the polls to decide the future of our country. Ahead of the elections, they had expressed their concerns and their hopes, their wishes, as well as their expectations. Through their votes, they determined that the leaders of our country should set aside their political differences and come together as one to overcome the severe challenges that confront our nation. They sent a clear message that without unity, cooperation, and partnership, our efforts to end poverty, unemployment, and inequality will not succeed. Guided by this directive from the people of our country, political parties from across the political spectrum have elected to establish a government of national unity. In an act that is unprecedented in our democratic history, 10 political parties represented here in our Parliament have agreed to craft a common program to build a better, more equal, and more just South Africa. They have come together despite their differences, and differences they have. They came together because they share a commitment to a nation that is united, prosperous, and inclusive. Through a statement of intent, these parties have made a firm commitment to respect the Constitution of the Republic of South Africa and the rule of law, and to promote accountability, transparency, integrity, and good governance. They have agreed to a minimum program as the foundation of the work of the government of national unity. The priority actions that arise from this minimum program received the full support of the recent Cabinet Lekgotla, which was held recently.
Xa Sihlabela Mgama ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje lo wayesakubanga umqeqeshi Bafana Bafana nobeliqala lebhola ekhatywayo kweli umfi uStanley Skrima Tshabalala. Izithethi zimtyibele ngegalelo lakhe kuphuhliso lwebhola ekhatywayo kweli kwinkonzo yomngcwabo ekhethekileyo yephondo bibanjelwe kwityalike iGrace Bible Church ePhimvile Soweto. uPreston njengoko besaziwa usweleke ngoLwesine weveki ephelileyo eneminyaka engama-75 ubudala. Ibengumbono nomqesibe abantu bephume ngonina beyokukhahlela okwagqibela kweliqala lebhola ekhatywayo. uPreston ebenobukraka kakhulu kwaye ethandwa ngabantu. Ugageneke nale ngqongengqonge kaqubule gqitha ikukufa kwiveki ephelileyo emva kokunikezela kumanxeba omonzakalo awawufumana ngethuba edutyulwa ngoMatshi walo nyaka. Dad, usithandile, sakuthanda, saba nawe on your last day. My dad was a fighter. My dad was a legend. My dad was loved by you, by all of us, by everyone. uPreston waba ngumqeqeshi wokuqala weBafana Bafana emva kokuba eliqela lathi labuyiselwa kwimidlalo yamazwe ngamazwe ehlabathi ngo-1992 kwaye abanye babadlali abaphuma kwizandla zakhe bathi baza kugcina umzila wakhe. Ke rata leboha ba Tshabalala for the beautiful flower Salva Fayola and then Modimo tlile itsia. Today we are here reselling soda the products of Brastel kaofela majority kabo. Ukanti umongameli weCAF uGqirha Patrice Motsepe uyothulele umnqwazi lendedeba yakwaMshengu ngenquleqhu yayo kwibhola ekhatywayo. Somebody who was a hero and inspiration and represented so much of what South African football is all about. Umphathiswa wezemidlalo uGayton Mackenzie uzibophelele ngokuxhasa amagqala ebhola ekhatywayo kweli. Today I'm standing here for a man that I've never met, but I was touched by his work. I can testify today that his life was a life well lived. uStanley Skrima Tshabalala ushiya ngasemva kulomhlaba umagada ahlabayo ngameva nenkunzane unkosikazi wakhe, abantwana, abazukulwana nesizukulwana. Hamba uyakuphumla ke Mr. Shushaini Mpiano ugalele ngazo zonke kwade kuphukane yokuhlanganisa. Imibutho eyahlukeneyo namhlanje inikele ngemizuzu engama-67 yayo ikhumbulo ngasekhoyo uba uNelson Mandela ngalomhla wokuzalwa kwakhe ukulwa nendlala nentsokolo zezinye zezinto ezazisentliziyweni kumadibomde. Umzila wesiswenye somzabalazo umfi ubawo uNelson Mandela namhlanje ukhunjulwe ngezenzo zobuntu kwiindawo ezahlukeneyo. Kwiphondo laseGauteng, umbutho iRise Against Hunger Africa uchithe ixesha uqinisekisa ukuba abantwana kumaziko ophuhliso afumana ukutya okunesondlo njengenxalenye yokulandela ikhondweni likatata lokulwa nendlala. We're averaging about 400 people per session at the moment. And more than the people, the vibe. The companies have come out there in good spirits. So the vibe has really been incredible. Kusenjalo kwiphondo laKwaZulu-Natal kubanjwe inkomfa iResurgence Conference Durban International kwisikolo samabanga aphakameyo iOhlange nalapho uba uNelson Mandela wavota khona okokuqala. Ukanti le nkomfa iyanjelwe ligqiza labathunywa abalikhulu abavela kwilizwe laseMelika nabokhe ubudlelwane nelizwe lomzantsi Afrika. So we're here today celebrating our esteemed ancestor, Nelson Madiba Mandela, in the township of Ungala. We want to make sure that we work with you and the people on the ground to build new housing, to get access to water, to make sure that we build jobs that can be beneficial to
the people in the communities and on the ground. Lesisikole ila umongameli wokuqala eSouth Africa utata uDr Nelson Mandela avotela khona. Size lana ke sizoqhubeka umsebenzi esihlele sigqugquzela ukuthi u67 minutes awungabi kuphela ngomhla ka18 kepha awube khona every day as we are celebrating ubuntu. Ngelixa kwalanga iKapa usekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile ehambelele lokishi nalapho athe benguhulumente bazimisele ukusebenzisana nabahlali ukudala amathuba engqesho kule minyaka emihlanu izayo kwilinge lokugcina umqela owawanjwa nguba uNelson Mandela. In the next 5 years, sifuna yehle le unemployment. We want to see more people having jobs. Akukho mnandi ukuloku queuela ama grants. Uyindoda ukhulile or umama ukhulile. So it's important that we work with you to create those jobs by building the economy that works. Uhlabele mgama ukaMashatile esithi bazakulwa kube mdakisali besilwa nobundlobongela kwilokishi zaseKapa kwaye bazakuqinisekisa ukuba ukwanjiswa kwenkonzo akuqhwaleli. Isebe lezolimo nophuhliso lamaphandle eMpuma Koloni lichithe imizuzu engama-67 lifundisa ukutyala imifuno abantwana besikolo abanemfuno ezikhethekileyo ilingomso lethu eGcuwa. Namhlanje isikolo siqale ukutyala igadi yaso ngeenjongo zokuvelisa ukutya okunesondlo kwanokuxhotyiswa ngezakhono kwezolimo. Untsikinweya uyanaba. Emva kokuba ikomishoni yamalungelo oluntu yakhupha isindululo nyakenye sokuba amasebe anento yokwenza nokulwa ukungondleki kwabantwana eMpuma Koloni, umphathiso wezolimo nophuhliso lwamaphandle unkosikazi Nonceba Khontsiwe ubekele bucala olusuku lukabawo uMandela ukuzawuzalisekisa elokhwelo echancatha ngqo kwisihloko salonyaka nje esikhweba wonke ubani ukuba aqobisane nephango nokungalingani. Siziseke izithole sazisa amatanki wamanzi kunye nezipho ezizezinye ngakumbe ezabantwana abangamantombazana ngoba siyazi kaloku ba kumele sibancedise ngazo. Injongo kukuba bona basebenzise izandla zabo nengqondo zabo bafundiswe balime apha esikolweni egadini yalapha esikolweni. Befunda okokuqala nqa ukutyala izithole aba bantwana babamba ngazibini kulowo wabangela ukuba kubekho olusuku khona ukuze bathiwe jize ngezipho nolwazi oluphangaleleyo ngezolimo. Olusuku lingijabulise kakhulu litsho olukhulu lapha kum because utata uMandela sinto simthanda kakhulu lapha elizweni lethu. Ngiziva kamnandi because sofunda olukhulu namhlanje, sofunda ukutyala yonke into sayifunda. So sivuyela into yobana izawube abantwana bethu baphume bephethe something. Le nto bazawuyenza bona bayibona incinci bengu-agriculture kodwa ke inkulu kuthi thina abazali babantwana abangenangqondo yofunda i-curriculum ekhutshiweyo ngu-education. Noxa nje usuku lukabawo uMandela kwihlabathi kuchithwa imizuzu engama-67 ubani esenza into elulutho, kodwa umphathiso wezolimo nophuhliso lwamaphandle ulimo malube yinto emihla ngemihla ukulwa ukungondleki kwabantwana, indlala nokungalingani kweli phondo leenqwele. Kwiindaba zethu kuChannel 163 osiphathelwa iNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya kwisikolo ilingomso lethu eGcuwa eMpuma Koloni. Xa sihlabela mgama kwenziwe uqoqo kwintolongo yaseGoodwood eKapa eNtshona Koloni ngentseni yanamhlanje. Olu qoqo luzemva kwevidiyo ethe ndi kumakhasi ezonxibelelwano nalapho ibanjwa liqhayisa ngobomi obumnandi entolongweni. Hello haters. You put us in prison and you think we are suffering. No, my brother, we are doing extremely fine. Look how happy we are. Umkomishinala kazwelonke wesebe lezoluleko umnumzana Magoti Thobagale uthi izisele ezininzi zijongene nomngeni wokurhweba ngokungekho mthethweni. Elisebe liqale iphulo loqoqo kwiziko loluleko laseGoodwood eKapa. Oluqoqo luzemva kokuba kubonwe ividiyo ethendi kumakhasi ezonxibelelwano nalapho ibanjwa elingummi waseZimbabwe libonwe liqhayisa ngempilo emnandi ephilwa ngamabanjwa eziseleni. Le video ibangele isankxwe neengxoxo mayelana nenyweba aphila phantsi kwayo amabanjwa. It's a perennial problem that we face in our operations on a daily basis.
precisely because of the number of ways that contrabands like cell phones are utilized to get them into our center. Some of these contrabands are actually swallowed. They are kept in the stomachs or inside the body. Now, for us to be able to get to identify those, we have to use body scanners. We have few of those, obviously because they are very expensive. Umkomishinala uthi ngamagosa angama-60 akhutshiweyo ukuze enze uphando mayelana nolwaphulo-mthetho olwenzeka eziseleni. The second challenge we have is that our own officials are the ones, some of them, bring these contrabands as they come into work during the change of shifts. That's why at the moment with the investigations that we are conducting, 77% of those we have completed. We have 66 officials that have been dismissed so far because of such transgressions. Loka Thobakgale uthe libanjwa emva kokuthi ndikwa le video kumakhasi ezonxibelelwano lisusiwe kwisisele ebelivalelwe kuso lasiwa kwesinye. Ubafana Mawungela otyholwa ngokubulala utishalakazi Kirsten Clates uvelile kwakhona kwinkundla kamantye Alexander Gauteng namhlanje nalapha igunya abantu lezotshutshiso lithi likulungela ukutshutshisa ubafana Mawungela kweli tyala lokubulawa kukaClates kodwa amagqwetha omtyholwa athi alikaqukunjela uphando. In terms of Section 75 of the Criminal Procedure Act, the case is then transferred to the High Court Johannesburg on the 16th of August 2024 for a pre-trial. Nanjengoko elityala lizakuchotshelwa kwinkundla ephakamileyo eRhawutini, igunya abantu lezotshutshiso lithi liqoshelisile lonke uphando. Now that the investigation has been finalized, we have added charges, so we'll be going through to the High Court for a pre-trial conference, then go into the stage of plea and trial. Ukanti amagqwetha omtyholwa athi afuna ixesha lokuqokelela iinkcukacha eziphathelene nelityala. This matter is not fully investigated. There's still issues outstanding. The DNA we do not have. The downloads of our client's phone, the girlfriend's phone, the download of the deceased phone. There's so many things outstanding. Elityala lizawuhlala kwakhona ngomhla we-16 ngo-Agasti nalapho Loka Mahungela ezawujongana nezityholo zokubulala, ukuqweqwedisa, ukuphanga kunye nokuphazamisa ingalo yomthetho. Bantu babe kasibili bethu nakuwe Madikela ukhatshwa kaloku kwintswakazi yamazangwa kwidesk enkulu yenu yendaba mna kaloku igama lami kuThabile Makhaphela uMamtebu nanske yami imeko kwidesika yemozulu ngomso. Sifuna ubukele kokuthiwa kubanzi kaloku apha eMzantsi Afrika noko kuyatshisa namhlanje kakhulu indawo ezininzi phaya nangomso lo meko lokhu isancomeka kwindawo ezithanda ukuphakama namhlanje phaa umzekelo phaa kulo lonke futhi elaphondo laseRhawutini indawo ezikumazantsi phaa uyabona phaa ko-Emele futhi webubanda phaya ekuseni bevuka ngala 4 degrees itshintshe imozulu yabo noko ibe ntle phaya emini amaqondo wakho phantsi naphezulu sivula kaloku phambukele eMakoloni njengaphaa kuyabanda eBurgersdorp ngo-3 ebanda kakhulu beyisonga emini ngamafu ka-15 degrees ukanti imozulu yethu apha kembukele kumbindi apha eMzantsi Afrika njengaphaa kaloku eFreystata kwindawo ezikumazantsi futhi napha kwincambi yeliphondo Bloemfontein umzekelo bavuswa phasi isibini esibanda kakhulu kodwa bayisonge noko imini ngelanga loko lihlabile umhlaba phaya ngo-19 degrees sinyuke embukele ekhaya sijonge kaloku phaya ephondweni lethu lasentshona koloni ngomso indawo ezifufukela ingqondo fire njengapha ko-Vredendal ngala 11 degrees sikhona imvula nemimoya ibikho kakhulu ke embukele ezawuthize nengqele phaya ebusuku ngo-18 degrees sithi chu sijonge phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso phaa kumazantsi futhi indawo ezifana phaa kaloku eCalvinia phaya ekuseni futhi ngo-4 degrees bayayisonga emini futhi kusabanda nenkwankca ka-12 degrees xa sijonga phaa futhi ephondweni lase-Northwest ngomso indawo ezikumazantsi umzekelo mbukela apha ekhaya phaya koBloemhof kusabanda ngaphaya kweqanda ifika ku-1 kodwa mbukela kwitshintsho lamozulu phaya emini lithembisa ilanga ngo-22 degrees apho sisasaza khona bethu nakuseRhawutini kaloku amazantsi futhi phaya eJohannesburg ngo-8 degrees phaya ekuseni noko likhona ilanga kodwa kusabanda kaloku kusabanda kakhulu phaya ebusuku futhi ka-20 nje azakhatshwe sisine sinyuke emzontsundu ekhaya sijonge ukubanzi phaya iphondo likumantla apha eMzantsi Afrika kuphaya kaloku eLimpopo kophalaburwa noko intlalameko phaya futhi yancomeka phaya lihlabile ilanga kamandi kusatshisa phaya futhi ngorhatya nga-30
nje ubukeli wami akhatshwa sisine sehle njalo phaya ephondweni lasempumalanga ngomso emalahleni phaya umzekelo futhi kube bubanda nenkwankca phaya ekseni ewe ngo-9 degrees itshintshe imozulu phaya ko-Ermelo futhi kutshise kamnandi phaya ngo-22 degrees xa sivala mbukeli kwami ekhaya futhi siyisonga lemozulu ngephondo lokugqibela phaya KwaZulu-Natal njengapha ko-Lady Smith futhi abikiwa mafu khona umoya obhudla kakhulu phaya ngo-14 degrees bayisonge iminyama kamnandi ngo-25 degrees mna thanda kangaka xesha limi yole kamnandi mawethu.